Ассаламу Ӏалайкум. Вай дуьнен тӀехь уггаре йоккха гӀамар арехь ду. Пустыня Сахара олу кхунах. Иштта Алжир, Тунис, хӀинца хӀокхуза хьакхаьчча, хӀара Марокко махкахь, хӀокху Мароккохь чӀогӀа хаза сурт хила лаьтташ ю хӀара гӀамар аре. Кхузиги цхьа йоза яздина. Вай хӀинцехь кехат гӀамар юкъе дӀалачкъор ду. ТӀаккха и хьакаринчунна цхьа совгӀат дийр ду-кх вай, Дала мукъ лахь. Хьожа, хьайн баа хиттичиги. Эциги меттиг билгалъяьккхина. Дала мукъ лахь. Лацаре кехат. Цу тӀехь яздинарг хьажал, хьала. ХӀокху Ӏарбийн маттахь куьг яздина. ХӀокху галан чӀож аьлла ду. Ткъа дӀайилла тӀаккха. И кехат кхуза хьакаринарг вай бесплатно галан чӀожа вуьгур ву-кх. Омар.